Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ini saya untuk mereview guys burung yang bertahun-tahun sudah saya beli, ya saya pelihara guys. Ini sok gelontong guys. Ini burung sok gue guys. Ini ada burung kenari, ya kan. Ada burung beo. Ini burung cipo guys atau pintawangin. Kami biasa disebut pintawangin nih guys. Ini guys ini burung yang saya rawat nih guys, sudah lama guys. Berkilat-kilat burung. Nampak? Tiga. Ini aja lah guys. Sekian dari saya guys. Ini aja lah video yang saya dapat review guys. Sekian dari saya. Sekian terima kasih guys.